Адэкӏэ къеджэ. Никакое воображение не может постичь его, никакое понимание не охватывает его. Аллаху Теала си нэгум къыщӏэзгъэхьэнщ жыпӏэу уэ зэбгъэзахуэ къудейкӏэ щӏэныгъэм темыщӏыхьауэ зыгуэркӏэ къыщӏэзгъэувэн жыпӏэу щытмэ, ар пхузэфӏэкӏыну. Щӏэныгъэ гуэрми тещӏыхьауэ сылъэӏэсын, сыт и лъэныкъуэкӏи жыпӏэми улъэӏэсыфыну. Япэрейр, япэрейм зыщӏыпӏи унигъэсыну, етӏуанэрейми и кӏэм унигъэсыну. Щӏэныгъэм тещӏыхьами и кӏэм унигъэсыфыну. Абы щытмэ, Аллаху Теалэр къыпхуэцӏыхуну зыгуэркӏэ. Къызэрыпхуэцӏыхуну дауэдэт? Къурӏэнкӏэ, суннэкӏэ. Ауэ сыт и лъэныкъуэкӏи къэпцӏыхуа хъуну Аллаху Теалэр? Хъунукъым. Ар Аят аль-Курсими нэгъуэщӏхэм и дей къыщыхощ ар. Уала юхьитӏунэ бихи илма жиӏэу. Лӏо абы къикӏыр? Дэ къызэщӏаубыдэфыну сыт и лъэныкъуэкӏи Аллаху Теалэр зиӏысыр къахуэщӏэну жиӏэурэ. Аращи, щӏэныгъэ гуэр цӏыхум бгъэдэлъ пэтрэ и кӏэм нэплъысыфыну. Ауэ мыдрейр ауэ сытми икӏи щӏэныгъэм темыщӏыхьауэ зыгуэр къызгурыӏуэну жиӏэу щытмэ, щыуэну. Зыгуэр и нэгу къыщӏигъэхьэми, зэрыжытӏауэ, тхьэ нэпцӏ гуэр и нэгум къыщӏигъэхьауэра цӏыхур. Адэкӏэ. Он не имеет сходства с сотворенным. Нтӏэ, уала юшбихул анам. Анамым ещхькъым. Анамыр хэти цӏыху жауэ зэрадзэкӏа языныкъуэхэм. Языныкъуэхэм хьэуэ цӏыхум и мызакъуэу псори хеубыдэ абы къигъэщӏахэр жаӏэ. Сытмикӏи а къигъэщӏахэм ещхькъым. Аллаху Теалэр ар и щхьэмкӏи щыжиӏа, мыдей нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ щыжиӏэура. Адэкӏэ. Он живой и смерть не постигает его. Хьэйюн ла ямут. Аллаху Теала псэу, хьэй жыхуиӏэр псэура. Абы къикӏыр сыт? Ла ямут, мылӏэура, а лӏэныгъэ жыхуаӏэр Аллаху Теалэм теухуауэ щымыӏэххэура. Атӏэ а и гъащӏэ, а гъащӏэ Аллаху Теалэм бгъэдэлъыр ирикъупауэ ныкъусаныгъэ зыри хэмылъыххэура. Аят аль-Курсийми къыщыкӏуэ а псалъэ, а цӏэ лъапӏэр. Дауэдэу къызэрыкӏуэр? Аллаху Уэл-хьэйю аль-къайюм адэкӏэ сыт жиӏэр? Ла таӏхузуху синату уэла ноум. Аллаху Теалэр псэур, псэ гъащӏэ жыхуиӏэр. Ар бгъэдэлъ къайюм, къайюмщ. Къайюмыр Езыр-езыру щыӏэра, нэгъуэщӏхэри щызыгъэӏэра? Езым и щыӏэныгъэм теухуауэ зыми хуэныкъуэкъым. Псори абы къыхуоныкъуэ. Езым адрейхэр щимыгъэӏэмэ, зыри щыӏэнукъым. Ара къайюм къикӏыр. Иджы адэкӏэ зэпкърехыж а и мыхьэнэ тӏэкӏу нэхъыбэу къыбгурегъаӏуэри, Ла таӏхузуху синату уэла ноум. Аллаху Теала Синэ къытекӏуэкъым, ноуми къытекӏуэкъым. Ноумыр фощӏэ. Сыт ар? Жейра. Синэр-щэ? Нтӏэ, ауэди, мыдрейм уэди къылъэӏэсым, ауэдэ щыӏэххэкъым Аллаху Теалэм теухуауэ. Атӏэ, сыт щыгъуикӏи а щыӏура ауэдэ къыхэмыхьэху. Мис ара и гъащӏэр, и псэукӏэр, ирикъупа щӏыжаӏэр ара? Лӏэныгъи къыхыхьэ, мыдрей цӏыхухэм я ӏуэхум къыхыхьэм хуэдэ гуэр лӏэныгъэм ещхь гуэри къыхыхьэ. Лӏэныгъэм ещхь гуэр жыхуэтӏэу идгъэкӏыр сыт? Жей. Цӏыхур жеямэ, лӏам хуэдэрэ, лӏэныгъэ дыдэу щымыту щыщми, лӏэныгъэм ещхь цӏыхум, цӏыхур щыжейм и дей и псэр дэ хах жиӏэ, ауэ мыдрей зэрыхахыпэм хуэдэу хахыура, дэ зыгуэркӏэ къыпыщӏауэ къонэ, къэушмэ къегъэзэж. Мис ахэр, лӏэныгъэр, жеиныр, нэгъуэщӏыр, ар ныкъусаныгъэ. Ауэдэ ныкъусаныгъэр къигъэщӏахэр зыбгъэдэлъыфынур. Къэзыгъэщӏам ауэдэ бгъэдэлъынкӏэ ӏэмал иӏэ. Ауэ къигъэщӏа пэтрэ цӏыхум и дежкӏэ а жейр ныкъусаныгъэкъым, жаӏэ. Мыжеиф цӏыхур сыт абы и лажьэ? Цӏыхур жеймэ узыншэураӏэ. Мыжеифыр сымаджэура, аращи цӏыху жейм емызэгъ. Мыжеифыр дэ цӏыху иримыкъуауэ добжра, ауэ Аллаху Теалэм теухуауэ мис ар зэрыбгъэдэмылъым щхьа ирикъуауэ добж. Абыкӏи къыбгуроӏуэ Аллаху Теалэм и сыфэтхэмрэ цӏыхухэм я сыфэтхэмрэ зыкӏи зэрызэмыщхь. Тэмэм? Акӏэ. Къэйюму ла янам. Къэйюм сыт къикӏыу щытатэ? Езыр щыӏэу модрейхэри щигъэӏэу. А? Езым и щыӏэныгъэм теухуауэ зыгуэрым ар щигъэӏэн хуейкъым. Езыр езыру щыӏэ, зыми хуэмыныкъуэу. Ауэ адрейхэри щызыгъэӏэр ара. Адрейхэр я ӏуэхур къадимыӏыгъыу щыщытмэкӏэ, сыт иӏискӏи гъащӏэ псэ къахипщэми, акӏэ ерыскъы къаритми, нэгъуэщӏми нэгъуэщӏ, абы къаримытмэ щыӏэнукъым зыри, абы къахуимыщӏэмэ зыри щыӏэнукъым. Мис а къэйюмым ахэр псори къокӏ. Езы Къурӏэным икӏи Аллаху Теалэм уафэхэри, щӏылъэхэри, щӏылъэри кӏуэдыжыну зытезыӏыгъэр аращ. Кӏуэдыжыну зытезыӏыгъэр аращ, яни мыкӏуэдыжу зытезыӏыгъэр аращ жиӏэурэ. Абы зытримыӏыгъэтэмэ, зытеӏыгъа хъунутэкъым. А хабзэ зытриухуа, абы тримыгъэтмэ, езыр-езыру ар абы тетынукъым. Иджы мис апхуэдиз мыхьэнэр Аль-Хьэйм псалъэмрэ Аль-Къэйюм псалъэмрэ къызэрикӏым щхьа. Атӏэ щыта зы мащӏэ гуэрура куэд къокӏ аитӏум. Мис абы щхьа мы итӏур жаӏэ, псоми лъабжьэ яхуэхъуж жаӏэ, адрей Аллаху Теалэм цӏэ лъапӏэ иӏэхэм псоми лъабжьэ яхуэхъуж жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис абы щхьа Аллаху Теалэм цӏэ лъапӏэ иӏэ абыкӏэ зыхуэбгъазэрэ уелъэӏумэ, уи лъэӏур къыпхуимыщӏу къигъэнэнукъым, жери. Хэфха ауэдэ? Мис апхуэдэра. Амыращ жиӏэу дэ хэхауэ къыщыкӏуэкъым щӏыпӏэ дей. Хуагъэфащэура. Мис а хуагъэфэща ящыщщ, уеблэмэ нэхъ трагъакӏуэхэм ящыщщ, мис мы итӏур зэгъусэу Аллаху Теалэм уелъэӏуныр. Хьэй Къэйюм. Я Хьэйю я Къэйюм. Ар алейхи сэлату уэсселам куэдрэ къигъэсэбэпу щыта. Ауэ Аллаху Теалэм зыгуэр сыт цӏыхум къыщыхуищӏэ дапщэщ? Жиӏэр ищӏэжу, а къигъэсэбэпыр ищӏэжу, а ӏуэху щӏэлъаӏуэмрэ мыдрей абы ирипх цӏэ лъапӏэхэмрэ зрипхыу тэмэму абы купщӏэ хэлъхьэныр хилъхьэу щелъэӏум и дей, итӏанэ Аллаху Теалэм къысхуимыщӏэмэ нэгъуэщӏым зыми къысхуищӏэнкъым жиӏэу ӏуэхум щыбгъэдыхьэм и дей. Мис ауэдэу ӏуэхум убгъэдыхьэу щытмэ, Пхуимыщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэм. Я Хьэйю я Къэйюм, бирахьмэтикэ астагъис, жиӏэу ща. Бирахьмэтикэ астагъис, жиӏэу щытмэ, я Аллахь, уи рахьмэтым, уи рахьмэтым зызопх жиӏэурэ, абы дэӏэпыкъуныгъэр къыхэкӏыну. Рахьмэтым зрипхыу щытмэ, езым зрипхауэра, щытмэ Аллаху Теалэмрэ и сыфэтымрэ зэпхыжаӏэ. Аллаху Теалэмрэ и сыфэтымрэ зэпхыжа.